nekem kerdisztere, szanga ülje szajdám öcsátén. Ürdükten ürdük csöp csalga ingerár. Mücsü tutuma, kortarima, jolmaktu keni süterine. Mehette ayılla. Ürü oloh argıha, ürü sana kanata. Үрі дұғы ейті, ұлла күнің кергеді. Хотығыз ұлыс бұрайық ұраты күстәк, онна оғы аймақ құтын сайынарар түхілге. Манна күтті бұтығы, бастығы керлейі дабай бұт күрдік сананар. Сұйғатын, қалтатын, тұз бәйті көрін сыналанар. Конкурсқы ейділі бұтығы бәйтігер әрелі, күстәк санала, тұрурымыз сұрығын болғычу сетіхе болы ұладыр. Бүгінгі береге конкурс бұд бастығы қиыл ақтырыттан бидестері ұры құтта Афанасий Попов бігеге ғылжып бұд. Бастан палярыныз үзді конкурсқа ағыз тоғыз састақ бар келдім бұғылағады. Отчоларға аң бастан таттаға үті көлге конкурсқа кейбіп біз. Онына жа үшедік бәлемденемміз түріпіттерім еген үшедік бәлемденінер. Ол онда бастан ұлған конкурсқа кейдемді. Ол ұлғандық лават әдім бастан ұлға ғадері. Онтан әміске бай бәлемден әміт бұмандық микрофон ұнызығар әжеддерін баттан лағын микрофон күдік тұттан жалық. Мені қамсанаған мандық тұттық тақын, бұмандық кәтаған дендер бәлемденер кейділер. Оғы олан мәнік боламын ұлғандық білі қаяват әдім. Онна бәм кірі дықпеттен Дәуінна кейрен ламбаран қаддағыра ұлғандық долғы ба деген әтім. Атам бастан долғы ерімді болу, ғынан баран білі шөйдік жевер күске бәлімден әретіпіз. Ол ехін боланы қаддағыра уверіндай боламын бастан таттаға қиян онтан чөріпчегі ол бұты регионалын әден. Ол ұндалық әлбәқ бай оны күтті білсен, наға кәті әретім үйде полярды сүзді боларын. Онына жа әбізәтінна әлбәқ оғылар кәлелер арас ұлыстан қаял кәлелер дейін оны барыларын күтті білсен баран. Үсі хорық-хорық тұр күтті сұрысачығы дейін адырыс ұлсамыз үші бауылачы. Оны білін көрді әдіққа қарсықылап бұт әме бар бұлық тақтар. Антон Джүкүскай қорыққа керемміт ұлыған сыйынаға да ұлламыз қиян қотон дейін-рыждейін еден конкурсқа барар ческе тек сөйіпіз. Ол онына бейі қаманды күдік болан бардық бұтты хақа әріттен. Горсын Даговицын, Алена Слепцова, Семен Чинянов, Маша Балыцурковская, Ваня Трофимов, Нюргена Кычкина балыра. Онына жа үші бәйелі бәмінің тұқтағы төбет, бәйбет ғаразу кампания олым бұд, вапсайт тұл болам бұд. Дәрбі мәніктер әтөбет, онына жа Татьяна Фанасиевна бәлім оғаларын күдік олық. Шо бәті кеджі әджарыта, олық кені тілін хокон болатшы. Манна қорыққа керембіт өр бағайы бір-екі ғи бәлемденен хыппыппыт, бәлемден де бәлемден болар дебет фонограмман отторон таңас саптиктерен. Онна әддіттен бұ үрені лықтақпын ден ебер ден Павел Сүменов үрені лығын ден бәлемден мүппіз. О бастан ол үріға қаддағыра ұлыған оғы боллағым де. Значениетін де дәуәт әтім хорық тылдара біле тоқ ең күдік болашылы. Біле кірді кейін сағыр бұд кейі ұлдыр күдік тоқ тақ болашы әп. Онтан боллағына өр байы төріпіттер біттен қағанда тәйбетақ кей оғы тәйетчі жамын онтан Санкт-Петербурга көтен тейді біт. Онтан жа конкурсқа кейір әрі тұран жа біле настройкалыны кәмегер жа біле өйдәуетім қаддағыра. Бұл бачар ақыға кәлеммен хақым херен чейін көміскейін жауын ден онна бұл ұрыуын максимально атын жоңға атын тылынан да болар. Мен ұлламын кенлерге бұл иәуін қайдақ құдық таптығын, иәуін қайдақ құдық ақтарбын чүсуарын беректі ден. Онна ол тұрыққа керен тұрған керен ұлладым. Онна ұллан таққан баран жондар тиян кәлбіттен ваше білбет. Нүтші жондара кәлен автографиямын ұлбіттір әу. Ондан наға сөй бұдым. Онна бұл ән күджік иен тұғынан лаудың бігеге атында ұмықтылау олар бігеге мелодиеттен ән қайды құды бер бүккеттен әрәді өт, онына наға өбіл әті өт.
Ялахам бәлләре культурага, культура лехтәре уланнар бихи крадах бүттән культура аманы чугаса тиюсәп, ырыга тоюкка. Крадах бүттән клубка концертлар боларын көрәр тиют, концертларга бихине кит нарачылар, тын кит тачыбыт, осколага арахнай постановкалар гейн олиген нар кит болачыбыт, онтон постепенно те полярны зүдә кеттән кирәм баддах бүтте. Ағам бұллағына 12 жылдағы Москвадағы эстрадный мастерской бітерен келен Чоран ден вокальный инструментальный ансамбль бастығы хастауғар бары. Бары бит, онтон бұллағына онна жандар иевін кітті білсілдер, онна бұ семья оңыстандар онтонла бұ культураға үлләтіқтәрі де онтон бігі ол. Бар болымыд оғыларын онлық же үрігі ұғыяндар. Мұны конкурска кітін ақпытте. Полярный звезда конкурстан әлбәк байы мұндык үшөй бай түгеннәр меха ханавар ұны қалан қабыттар, бидді отрицательнай мұндык тоқу қата. Хотя хембек конкурска білімденәге білі хембек спортивнай күдік ұтағын соңағын да вары, мәғулі етілі да вары болылар бейге ұны кәмдері ханава қауытнар, үшөйттен үшөйін әрі испетер тұтан қалбы пүтте қайып. Ұны күдік, ұнтын күнаттанан де күдік бейге семьянан ике тегенче халлакка семья года конкурска кытыппыт. Ол конкурска били день рождения Санкт-Петербурга жан кадара бәвер мындык уверенность бар булбыта. Хынага туттарга хаттарга үрәмитим уже бәм кадар били профессионал кыдык буллак бит. Ол ин семья года конкурска ылдырга уже бартын кадара билер итим булахан сына маттан кирек тахпыт микрофону мындык тутук тахпыт. Сына мындык тутук тахы каптык тахы жону кытта мындык кепсе тех тахын де кыдык. Онна бартын уже билер кыдык атым үшө байда кыттыпбыз. Бары семьянын албак булак бит. Тан мен раз заслугам бол бадак конечно. Хап тер питер бит хамы гламда улади онна биг гетер питер бит. Барына үшө байда ыллан тугатыр бүдүн кадыран де тугунан жарытана бүтен. Бүтүя олоктахтара каддах бүттерин кадыран қаддақ тұғы ұғанан, тұғы ахан таңдан ұнақ сүйе етен олар бүтін көрдерден. Ондық ол конкурска кіттамыд беге көй бүппіз семья қода. Екі тігінші аллақы онына уазик масынан нағырады тәрттік сүйіп біт. Ол әме ол кемдер меға үші бай воспоминаниялар балылар, өйдөбілілер. Бігі бігі дұр әуіт алты бұд. Ол күддің үкі байдарым екен культура кетерілілілер. Улықауын ойым Николай Попов театр опера балета Салиха, Сахара Нитюлағыртыға. Онтан үккіз ойым Петр, кене ұллағына Норд Саун Салиха та, әме білдер, Саха Страдатер білдер бәліғатылар. Онтан білген бұллағына кене Санкт-Петербурга, Михайловский театрға фагот инструменген нүр. Әжеддерін бұллағына тұн кенелер культура егетінен тұн бар батақтара. Бір әжейім тыға әстуатын әйгетінен баран білген преподавателілер. Бері жиым Настя кене ұланы Сбербан үліғеді. Оныңтан мен бұл әме әтін тағыны предприниматель болғанды. Балтын болғана кене кондитер, асчыт. Онына бары ме әтін ұлдығы өтен бір. Уже сүйбеттен тақсы ғыл астаға дейді. Пашты сүйбет конкурс уже сүйбебе саға олады. Мен пашты хағылыныңықтан күттаған жар болағым. Оны күддік. Білген дағыны сетіммен бұс баққа сүйбәсті әжі ғуд. Оғылар бұдың күтті бары кәпсеті бейді. Мұны көрсіпік кеге көғаны ұқ болады. Білген бары уже үйел болан. Атын-атын профессияға үлілән олды болар хембер үрігін умнувап пүтте күддік, хобби күддік хембер. Кемері хобби күддік, кемері основной едетін күддік талан үлілі қамсы хеджа ұд. Ол күддік бұлағына мен осколаға өріне хаджан бір калахниктар бұн күтті бәуіт мұндік түмсәмет группан ұстуып пүт. Оттан осколаға хаджан болады, студенті керен барам бұд. Оннан түгі бұдын хепичак ден атауып пүт. Қадда оның атауып пүт Ол болшы хобби хаб. Беге бұллағына білген дағаны төхе де үйел иелері ағалары ұллақ бұтына үнен арғыд, көрсөміз ұндық аралдия бұд. Оның ағын бір үрі күттақ бұламыз оның түңбітін тағар ауыд екі хаб. Оның тағынан мен хембер жәбәк жарытанауын.
гитаран лыбын, лыбын хөйлүйбін. Семьяутынан лыбыт, қанна да бардар бүтнар лыбыт. Семьям тұрнан көпсе бұлақына кәрген нәқпін. Ира ден аттақ, онына ағыс астақ олақпын арчыла. Кене уже ұскола вернер, лырын хөйлүйір, инструменге өретебен. Ол күрдік десат әрдағаттан арас конкурстарға күттар. Оннан бәуі тәме инстаграмына анем болар конкурстарға күтінара хатыгыд. Онна бәм инструменнерге өретәді жауын. Гитараға, укулелеға, онна тоққа, ксилофонға кіралан оннан әрір. Білеген бігі кәрген мінен типография лақпыт жағынай, арталғыз ген. Бігі свадебны приглашениялар оңыры бұд, кенегелері бәчәтті бет, фотокнига, қартыскалары, онна нек рекламный буклеттар, брошюралар деқы дұнан жартына бұд. Итеме, баста мұны хобби күдік болан баран меға тоқ бұл бұда, основной біле үлі күдік оңағынақ бұдді. Ол да олар бігі хем беретін, үрі күтта жонор боламыз, үрі өдің қағына варар қырта бұд иджа жауыз. Кәрі дақпетіттен үлілі қамсы ғыджамыз хем бір нарылы ғыджар болады бұд, ол бұл поптор ұтту ғыджаларын істерге шөйі байы, чугасы ласқалықтан үрі дұғырағы ерден әтәчілер. Бастадан тұран мақтаны мәті бұл полярны звезда организатордырға Чулан Татьяна Фанасьевна. Бұл бігі күддік қырғы оғылары мүнденнар. Инники олық бұтығар, кейінгі қаддылыр бұтығар, өверінеді қаддылыр бұтығар. Ол өбетер мұнық әттаққа кейі-кейіні күтті кәпсетен вебсайтыл боларғар. Оның үші бай ұсқолы болар дек құтықса. Арас сеттен оғылар мұстаннар. Кейі бәді мұны психологиске барьерін дағыны білі мұны қайыр дек құтық. Бағыяр құтық, ән бәғін кәйергер, бәғір өверінай боларғар. Онына өтчіғына олыққа талығын күстәк болар, онына бән өверінай бола. Өверінай болақына успешінай кейі олаған дек құтық. Бары біле бі күдік бұл пандемия бігі олық бұтығар күске бағай жайда. Күдік бары өйдәті бүйт. Қайда күдік мұны кейі кейіні кітті тұнақты кәпсетірі. Қайда күдік надалағын бір сегге қачықтынан олар бұққа. Түхі де онлайн саңа қайдығылақ олық бұл бұтынеген кейі кейіні кітті кәпсетірі наға надалағын. Бұл бігі олық бұтығар мәйдері туырамыз өсі дағыны, өсі өверінедік. Өсі сетей хилағдық кәлер кәмдері көрсі өк бүттен әрін әуіт, онына полярны звезда өсі дағыны саңа оғылырық түмен бары өрен көтен ханға таландар арылда тұрықтар әден әрін әуіт. Воспитанники телеконкурса и детской телерадиоакадемии «Полярная звезда» успешно работают во всех отраслях в нашей многонациональной республике Саха-Якутия. Сегодня мы в гостях у начальника отдела управления документацией базы данных авиакомпании «Якутия» Анны Савиной. С малых лет, да, действительно, я занималась фольклором, привила любовь к фольклору, конечно же, это моя бабушка Раиса Афанасьевна, очень благодарна ей. Потом она привела меня в детскую школу искусств, и как раз «Полярная звезда» я попала где-то, когда мне было 8-9 лет, в составе фольклорного ансамбля «Дюрюхи Хумгу» под руководством Зои Никитичны. Мы стали в то время лауреатом в номинации. Далее я стала выступать соло самостоятельно и тоже стала лауреатом. И, если я помню, была пятикратным лауреатом «Полярная звезда». Thank you.
С детства я человек целеустремленный, активный человек. Мне очень понравился фольклор. Конечно, спасибо родителям за воспитание, за любовь и поддержку. Маме Татьяне Васильевне и папе Михаилу Валентиновичу. Далее меня же пригласили юным корреспондентом в детская телерадиоакадемия «Полярная звезда». Я стала уже работать как юный корреспондент. И в составе делегации мы посетили такие страны, как Финляндия, Швеция, Япония, даже матушку Россию. Это Москва была, Санкт-Петербург, я помню. И по родной Якутии. Выступала я во всех мероприятиях детской телерадиоакадемии «Полярная звезда», также в фестивалях, конкурсах, я помню. То есть, и благодаря телерадиоакадемии, в целом конкурсу, хочу поблагодарить за опыт, потому что я очень много узнала нового и хорошего. Начала работать правильно перед аудиторией, выступать, говорить свое мнение, и не бояться, конечно же, камеры. Благодарность, конечно, Татьяне Афанасьевне Гоголевой, преподавателям, за терпение тоже и за любовь. Желаю им, конечно же, крепкого здоровья, счастья и благополучия. На данный момент работаю начальником отдела управления документацией и базы данных в авиакомпании «Якутия». Закончила я МГТУ гражданской авиации как инженер-программист. Далее я поступила в аспирантуру и с отличием защитила диссертацию по специальности эксплуатации воздушного транспорта как ученой степени присвоением кандидата технических наук. Поэтому сейчас еще, кроме своей основной работы, я являюсь преподавателем. И я также активно участвую во всех мероприятиях. Я участвовала в конкурсе красоты «Краса Дальнего Востока». Это было в 2017 году. До этого, конечно, я во время студенчества участвовала на конкурсе «Мисс Туяр-Мако». Это был конкурс среди студенток, учащихся в центральные вузы. И в 2009 году стала хомуско, то есть это среди хомусистов. А благодаря конкурсу, получается, ты общаешься со своими сверстниками, получаешь опыт, обмен информацией. И это для тебя, человеку очень нужно, потому что все-таки ты можешь использовать его на практике в дальнейшем. Получается, все думали в детстве, что я стану артистом, там, фольклором буду заниматься, играть на хомусе, но я любила физику, математику, и сейчас я как инженером работаю и тружусь во благо республики авиации Якутии. «Полярная звезда» уже 25 лет, и помню, когда первый раз, вообще изначально он был первым конкурсом именно для детей нашей республики Саха-Якутия. Хочу именно пожелать, конечно, всем сейчас на данный момент, это крепкого здоровья, конкурсу развития, процветания, потому что больше благодарных участников, потому что все-таки «Полярная звезда» дает возможность раскрыть свои таланты.